Hreyfingar mælast enn í hlíðinu ofan Seyðisfjarðar. Íbúar sitja á fundi með vísindamönnum og mega ekki fara í húsin fram yfir helgi. Formaður undirbúningskjörbréfanefndar segir ómögulegt að segja til hvort kjósa þurfi aftur í Norðvesturkjördæmi. Allir frambjóðendurnir 5 sem duttu út eftir endurtalningu í kjördæminu hafa nú kært kosningarnar. Frjáls fjölmiðlun er undirstaða lýðræðis og friðar að mati norsku Nóbelsnefndarinnar sem veitti fjölmiðlafólki frá Rússlandi og Filippseyjum friðarverðlun Nóbels í dag. Komið þið sæl, við erum fyrr á ferðinni en venjulega og styttri vegna leiks Íslands og Armeni í undankeppni HM Karla í fótbolta, en útsending okkar hefst strax að loknum þessum fréttatíma. En við byrjum fyrir austan. Íbúafundur hóst á Seyðisfirði klukkan 4 með vísindamönnum frá veðurstofunni, en mælist hreyfing ofan Seyðisfjarðar. Lögreglan setti upp merkingar í dag sem bannar umferð þarna megin í firðinum. Á hrygnum í hlíðinni sunnan búðar ár er jarðvegur enn á hreyfingum, það rigndi í gær og spáði lítilsháttar úrkomu á morgun. Hreyfingin nemur 7 cm. Sýslumaður mætti á fundinu í Herðubreið og Seyðfirðingar, en starfsfólk veðurstofu og almannavarna talaði í gegnum fjarfundabúnað. Íbúar mega ekki fara inn á rýmingarsvæði í húsin fram yfir helgi. Allir frambjóðendurnir 5 sem duttu út við endurtalningu í Norðvesturkjördæmi hafa nú kært kosningarnar. Formaður undirbúningskjörbréfanefndar segir óljóst hvenær vinnu nefndarinnar líkur og ógjörningur að segja til hvort kjósa þurfi aftur í Norðvesturkjördæmi. Undirbúningskjörbréfanefnd fundaði í þriðja sinn í dag. Við erum komin með 6 kærur í hendur og svo er ein í viðbót fyrir boðið. Það er auðvitað þannig að kærufrestur ekki búinn, þannig að við gætum átt von á fleirum. Allir frambjóðendurnir 5 sem mistu jöfnunarsæti sitt eftir endurtalninguna í Norðvesturkjördæmi hyggjast kæra kosningarnar. Rósa Björk Brynjólfsdóttir, frambjóðandi samfylkingarinnar, Guðmundur Gunnarsson úr Viðreisn, Lenya Rún Taha Karim, frambjóðandi Pírata og Hólmfríður Árnadóttir, Vinstri grænum, hafa þegar skilað inn kæru til Alþingis. Karl Gauti Hjaltason, miðflokksmaður sem misti sitt sæti, hefur kært kosningarnar til lögreglu en hyggst einnig leggja fram kæru til Alþingis. Til viðbótar hafa svo borist 2 kærur frá borgurum. Engir gestir komu fyrir nefndina í dag en nefndarmenn höfðu í nógu öðru að snúast við að fara yfir ágreiningsatkvæði, verklag við yfirferð kæra og ýmis gögn. Hvenær sérðu fyrir þeirra þessari vinnu ljúki? Það of snemmt að segja. Við vonandi þegar við erum búin að ljúka gagnaöflun þá getum við farið að vinna úr gögnunum og taka afstöðu til einstakra kærumála. Ég myndi segja að næsta vika skæri svolítið úr það hvað við getum gert þetta fljótt. Býstu við því að þurfa að kjósa aftur í Norðvestur? Það engin leið að segja. Og meira tengt kosningum því 6 af hverjum 10 kjósendum treysta niðurstöðum alþingiskosningana. Vantraustið mælist minnst í Norðvesturkjördæmi. Rúmlega 61% þeirra tæplega 1000 sem tóku þátt í könnun Maskínu treysta niðurstöðunum mjög vel eða fremur vel og 23% fremur illa eða mjög illa. Traustið misjafnt eftir kjördæmum, nærri 7 af hverjum 10 kjósendum í suðvestur kjördæmi treysta niðurstöðunum vel, traustið var minnst í Reykjavík Norður 53%. 6 af hverjum 10 kjósendum í norðvestur kjördæmi, þar sem atkvæði voru rangt talin á kosninganótt, treysta niðurstöðunum vel. Fæstir í því kjördæmi vantreysta niðurstöðum kosningana samkvæmt könnuninni, það að segja 17,3% treystu henni illa. Mest traust var meðal kjósenda sjálfstæðisflokksins 94%. Mest vantraust var meðal kjósenda sósialistaflokksins og pírata tæp 58%. Munurinn marktækur en mismörg svör komu úr hverju og einu kjördæmi. Forsætisráðherra segir að fljótlega skýrist hverju stjórnarmyndunum við að ríkisstjórnarflokkana skila. Fyrst þurfi að útkljá ólokin mál frá síðasta kjörtímabili. Formennirnir hafa fundað á hverjum degi þessa vikuna en hafa lítið vilja segja gang viðræðanna annað en að þær þokist áfram. En það ætti nú að fara að skýrast síðan hvort að við getum ekki farið að setja hlut á blað, svona hvað á hverju. Katrín segir að áður en sest verði niður við að skrifa nýjan stjórnarsáttmála séu til umræðu mál sem ekki náðu brautargengi á síðasta kjörtímabili. Það er ákveðin mál sem ekki kláruðust á síðasta kjörtímabili sem mikill vilji til að ræða núna áður en lagt af stað í nýja vegferð.
og það bara ósköp eðlilegt að vilja takast svolítið á við þau áður en við leggjum af stað. En þú átt vonandi að þið náið að lenda þessu? Já, ég meina mér finnst að það var gengið vel. Svona mitt samtal minn þingflokk í gær var mjög jákvætt. Meðal mála sem ekki náðast að ljúka úr síðasta stjórnarsáttmála eru stofnun hálendis þjóðgarðs, breytingar á stjórnarskrá og endurskoðun útlendingalaga. Önnur tveggja sem í dag hlutu friðarverðlaun Nóbels vonar að þau veki stjórnvöld allan heim til umhugsunar mikilvægi frjálsra fjölmiðla. Þau María Ressa frá Filippseyjum og Dimitri Muratov frá Rússlandi eru bæði ritstjórar og fréttamenn sem leggja sjálf sig í mikla hættu við störf í heimalöndunum. Í rökstuðningi norsku Nóbelsnefndarinnar segir að frjáls fjölmiðlun sé undirstaða lýðræðis og friðar. Ressa og Muratov hafi barist hetjulega fyrir tjáningarfrelsinu ásamt því að vera fulltrúar alls fjölmiðlafólks sem standi vaktina í versnandi aðstæðum allan heim. I hope today's Nobel Peace Prize 2021 award will remind the authorities in the Philippines, Russia, around the world of the need to respect journalists and journalism. Independent journalism holding power to account has never been as important as it is today. Og þá komum við að veðri. Komið sæl. Það lægð hér suðvestur á okkur, hún hringsólar í kringum okkur næsta sólarhringin, suðlar áttur í dag en snýst til norðlar áttur á morgun, væta sunnan og vestanvert landið en þurft norðaustan til fram á annað kvöld. Hér sjáum við síðan hvernig við dregur úr úrkomni í nótt en bæti síðan aftur í hana hér sunnanlands á morgun. Nokkuð bjart norðaustan til alveg fram eftir degi, áfram norðvestlagar áttur hér á vestfjörðum, smávis væta þar af og til á morgun, síðan þegar við horfum fram á sunnudaginn, útlit fyrir smávis Svætu hér norðaustan til annað kvöld en léttir til þegar líður á kvöld og nóttuna sunnan og vestanvert landið. Víða á sunnudaginn mánu búast við að sjáist til sólar en smávegis væta hér suðaustan til jafnvel hér á Annesjum og Vestfjörðum en víða annars staðar þurrt og jafnvel að sjáist til sólar eins og sagði frekar hægur vindur en hér sjáum við smá strekking með austurströndinni en skoðum þetta betur seinna í kvöld. Verið sæl. Þá var þessum stutta fréttatíma lokið og þar komið að leik Íslands og Armeníu á Laugardalsvelli. Við verðum hér næsta ferðinni með sjónvarpsfréttir klukkan 20:55. Við sjáumst þá, verið sæl að sinni.